Norok miya hor thangnayo wati jakhawa mani shawi mambanya norjotono amoni bagino karen wasa thango wasa phayo ngi tongkha chiyang hingke a miya wati jakhawa pro chini Tiprasa rongni area wo amsake jakha kothor klaikha ayang Bisramgonjo area Chorilam constituency phasingo bo amsake kothor klaikha miya hor thangnayo wati wa pro tini nok nukhung rokse pawi thangbai kya glang glang khai haike koktomani bisingtiki saimangka a jagani bororo kwbang mano haike nok nukhung nosto ongjak kya tai school government ni office rogose sornati haike tongima tongba shu a jagao se horma ale shu haike belekhe nongma nama singsa Tiprasa area ro khai tamani bage hai ingna na a jagao simia tai bu kwbangma jagao no Tiprasa rok tongmani jagao haike nukhung pabai kya kothor klai miya horo wati wamani bage haike o jagao wan chukjangnai kokbo tongo dekaisa tim nukhung se amsike pawoi kothor klai kha ngeke sonok rok hasigo tongnai Tiprasa rokni nok rok tomongbai khina a jagao tongnai rok norok joto saimano Tiprasa rok tabuk besirbak to tin nukhung no tonglayo haipano o tin nukhung baksa buksu jagao bsik jorate ksam amo belai khe wanma singja a jagao pathor pano jesapano thaijase klai rikha kaino amo pawi thangnai jat haike o nogo horo thui tongmani jorao miyani haike wati azomsa wawoi kothor klai kheke bting no sagrok dukhuda man blei haike belai khe wanma singsa chini Tiprasa rongni tongthai rok joto jagao no jungjal tabu watwi ni season lama rok bo chini yang kwbangma no Tiprasa rokni area wa hamya tongo o jagao wati klai lama rok bo hamya harpek ngai lama thangphaila sukhainani belai khe jungjal ngai tongnai tabuk jora haike belai khe wanma singsa amoni bagui no government nok bo kisa nasingna nango Tiprasa rok no baksa buksu tin nukhung kwrwi Tiprasa rokni son nukhung tei kwbangma potre pot bai nukhung slamjak tongo borok tebo jungjalo klukjak wati wahakai borok ni a jagao tebo jungjal amtike kothor klai kheke to tai sanas kokri kham sike birma nungjak borok thukrai chakrai kring nai amoto agini borok butike tongam sia haipano je tabungni jugo haike sonnok rok tongui tongo chini Tiprasa rok bo amorok no kisa naikola nango Tiprasa leader hinjaknai rok bo tamani himle haike omiyani haike wati wakakai belai khe Tiprasa rokni jungjal nai tai nahadi miyao kisa wati wamose karen hasa halia tini waisa phayo waisa thango ngi tongo baksa buksa jaga prakrei se andopte tai bahaike tonglai hina amtike taungni jugo to karen krike singya kunphan je chugya je kuno samung khlanya hingke online hingke tomo karen online ni bade bote kwbang mano mani rok slamjangnai tonga amo joto karen nango haike kuno mani phan je chugya je karen kre hingke tabuk chini live bo Tiprasa rokni live bo amsung tin video hambai amsung video khaino tinene video no mathak rasanai norok chachaka like khlai di hambai।